siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Oke kawan-kawan dan bosku, hari ini saya akan ngetrip mancing bersama teman saya itu jalan-jalan 2 kali ya. Hari ini saya mau ngetrip di tempat, cari tempat yang bagus ya. Oke kawan, lanjut. Jangan lupa subscribe dan like-nya. Mantap. Kawan, kita sudah nyampe di spot ya untuk mancingnya. Ini kawan, cuaca ini kayaknya hujan. Teman saya kan persiapan pakai jas hujan. Oke kawan, lanjut. Wah, ya ditunggu-tunggu tadi. Mantap. Hah? Oke kawan, selamat sore ya. Ini ngetrip hari ini mungkin selesai ya, karena waktu mau menjelang maghrib. Terima kasih supportnya ya. Tonton episode berikutnya dan jangan lupa subscribe dan like-nya. Mantap.